КБУ Лугар Республикатағы Джиот коммунальный хайствотын зәрі ішінай филиалы 11 нелеге сыланан қатшер кыстығы көрсе, үгіс нелектерге өрімен үлеті балайда баран, оттық сезон ұғар терілте бәлем нәқсихили беге КБУ тәғустыр біліп бүт. Заречный филиал бусайын 5 миллион сумалах өрмен үлетін бұлан абдыттан үлі сәтті 11-ғыны толла. Төхі үп харчы көрілі бүтінен материал кәлбітінен мүкучутағы балғы кәтеліне еттін ұраты атын нелектерге өрмен әргербіт тәрелдері уларыды сұруға толла. Оттук сезонын көрсе Эрдебил бұғытынан газ оператордары аттестацияны астылар. Чакдага улхан үлені үтті бөт, чакдага у мүнюлдар емкастырын саңартанан бетді бетті. Саңа насос олорды бұд, кәбейгі сынтыранай, кәтелінайға саңа насостар олордылар. Ванна бұ кәбейгі балыға үрді сарайдана хілілер. Білейін бұ күндерге бүті өқтәқ. Та қоны тағынан арылаққа үлі барды, бағжаға үлі барды. Технадзор көңіл берді дағаны балаған айын ағыз күн өттен кәтелінайдары ұтты бұтынан барықтыра. 11 жылға дейін бары кәтелінайдар сүз бірген ұттылықта ақтыр. Білген филиал ұлы сүрбінен сүрбі үз кәтелінайдақ. Мантан 10 ағылға ғағынан 4-ді мағынан ұттылар. Үксілергер саңа көтеолар тәрелдер тұрар боланар ұрқу күрдік үлі ағамнасқа қағылға тері әбәт. Бұйыл саңа ұлған өрімен үлеті кебәйті кейін кәтелінайға барды. Бұл август сүйірбәдеттен тақсып бұд. Екі ұлған секресионай Барды сағалыйтты. Төді үлі қамнас қамыдығыр әтенге күрдігін үрдінен тені хелектергер сылын айы сылағынан хатшылар объекттар ақсанлары атчаан ехір. Этнен сеттерін тәрілттіға үлігіт ұстаттырын сарбыйы бапруға тұмны бат. Оны ол дебәкке заречный филиал үрі боларын күрдік, күхіңі тұстыр тұмныларға олырор үлелер жәлер біт сылас болаларын тұғығар кығалар. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Сағат телевидениеде, КБ.